kei tale tiko yani na dua tale ya, au kila vakarautaki ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia, ua toka ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Me vaka ni bogi toka ni Lotulevu, na vakanuinui vinaka kei na bogi tale nikua, bogi namaki toka ni na mai soli tiko kina e dua na kateni Bounty Premium Rum. Ia vei kemuni kece sara na wekada, kevaka o ni a vakaitavi tiko mai na macawa sa oti, Siga Vakaraubuka, tekivu mai na Moniti na macawa oqo, me laki yacova mai na bogi nikua. Ena soli tiko kina na dua sara na bogi nikua e dua tale na kateni Bounty Premium Rum. Ia vei kemuni kece sara na wekada, kevaka o ni a heart, like, share taka tiko na live video, ka vaka tale kina na taro ko ni a sauma tiko mai. Kevaka o ni a sauma tiko mai na taro, na nomu vakaitavi tiko mai, e rawa ni ko na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum ena bogi sara ga nikua. Na vakavinavinaka levu i Paradise Beverages ena nona veivautaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica na qai totoka qoka, na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. E vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada kau ni sarasara live tiko mai, e. Spirit of Fiji. Sa dina sara na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nomuni toka ni dau veiqaravi Samu Digitaki. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada kau ni duavata voli mai ena yakavi ni Lotulevu nikua. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na dau nanamaki tu mai na vuku ni kena dau talanoataki vei keda na italanoa ni nodaru sere vou. Na vakavinavinaka levu tale vei ira tale na veimatasere rogo ena noda vanua ena vuku ni nodra dau lomasoli na nodra dau biuta mai na sere, vata tale kina na kena katoni, biuta vata na kena qaqa ni sere, yaco me da dau lai sarava sara ena vatavata ni YouTube. Ka gauna vinaka tale ga na kena dau mai talanoataki tiko yani ena iyau kula vakarautaki ni nodaru sere vou, e. Na vakanuinui vinaka, na vakabula vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na sarasara live tiko mai na Facebook page ni Viti FM ena veivanua kece sara kau ni dola walesi voli mai kina. Na vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece na wekada kau ni duavata voli mai vanua tani, vakacaga tu qori na qaravi itavi, vata tale kina na noda vanua lomani qo ko Viti. Vakabula tu yani vei Lenade Rewi. Vakabula vinaka mai Wailoloa, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Nanuma ena bogi sara nikua ena mai soli tiko kina e dua na kateni Bounty Premium Rum. Dua na kateni Bounty Premium Rum ena mai soli tiko ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na wekada, kevaka ni a dau heart, like, share taka tiko na live video, ka vata tale kina na taro, ena mai soli tiko nikua e dua tale na kateni Bounty Premium Rum. E vakabula tiko vei kemuni kece sara na duavata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi o ni yadra bogi voli kina. Me vaka ni sa vula igunugunu toka, voleka toka ni mai cava na yabaki. Na vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni kece tale ga na duavata voli mai vale, vakacaucau toka qori soso yaqona se itavi cava ga kau ni qarava tiko ena bogi vinaka nikua. Au ni dadabe toka se dadavo ni sarasara tiko mai kina. Vakabula tiko vei Marica Rosau Cokocoko, bula vinaka marama tau. Vata tale kina vei Noji na Tarogia. Bula ita, vata tu ga na sere qori vei iratou na grog tiko qo kei Rakiraki, o Ife, o Ben, o Jese kei Noji. Sisilia Vuta, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai kei vei iratou kece sara na nomu mata ilawalawa. Vakanuinui vinaka tu ga yani vei kemuni kece tale na wekada kau ni sema tiko mai na veikorokoro kei na veivanua, na veitaudaku ni tauni. E sa na sini tauri kedaru tale vakabalavu. Vakabula tu yani Peceli Tuidrolo, qo ga mai na Round Hill e Niusiladi. Bula vinaka, vata tale kina vei marama Tovata Mita Signa. Sema sara tiko mai Switzerland, vinaka vakalevu, marama Toa na sema tiko mai. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, kevaka ni na raica ga ni qori na dela ni video, e cake toka qori na caption. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Ai, mai vei iratou na matasere rogo ena noda vanua, na Inside Out. Inside Out, vei kemuni na turaga, marama, cauravou, vaka o ni lomatarotaro tiko na matasere qo ka na Inside Out, kevaka o ni sa dau rogorogoca tiko na nodratou sere, se o ni sa dau saravi iratou ena so na gauna. Na matasere qo na Inside Out e liutaka tu na turaga qo ko Kuki, na turaga ni Nalawa mai Ra. E liutaka tu na matasere qo ka na Inside Out. Ena yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na Tovata. Yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua na Tovata. Be vei kemuni kece sara wekada, kevaka o ni sa rogoca ga na vosa qo na Tovata, na imatai ga ni ka na votu mai na nomu vakanananu, na matanitu vakaturaga o Tovata kei na nodrau veisemati vakavanua na loma ni yasana o Lau, o Bua, Cakaudrove kei Macuata. Ratou dau veikacivi ena veiwekani qoka ena vosa qoka na Tovata. Ia vei kemuni na veiwekani, na talanoa ni sere qoka na Tovata qo, italanoa tini sere me baleta e dua na gone yalewa. Gone yalewa qoka ka noqu wilika tu na qaqa ni sere. Au vakawilika toka, rogoca ga, au rogoca na qaqa ni sere, vakataura ni gone yalewa ka talanoataki tiko na sere qoka. E gone yalewa beka ni, gone yalewa ni Taveuni, gone yalewa ni Taveuni na gone yalewa talanoataki tiko na sere qoka. Ka talanoataki tiko vakalevu o cauravou na nona Mister Kigone Yalewa Vakalevu. Dua na ka na nona Mister Kigone Yalewa Vakalevu, rau tu veiyawaki beka. Dua ka na nona dau vakananumi Gone Yalewa Vakalevu. Ia na qaqa ni sere, e sa tukuna sara tu ga vakamatata na veika kece sara me baleta na sere oqo ka na Tovata. Ka ratou lagata tu na matasere oqo na Inside Out. Na tala ni sere oqo ka na Tovata, e vata oqo na qaqana. Noqu tagi moci ya mo volekati au. Boi yawa dina nomu ivakarau, ko noqu rogoca ga na noqu tagi moci ya, au kidava sara ga. Qo na gone yalewa ni Taveuni. Mo volekati au, boi yawa dina nomu ivakarau, ko tu yawa mai na o balabalavu. Kena ibalebale gone yalewa e toka vakayawa beka mai na, toka vakayawa toka mai vanua tani, e. Loloma ciri yawa yani mai dela ni yavu, au sega vakadua ni tadra. Balavu ni vanua ko tu mai kina. Kei na icabe ni siga lei noqu Tovata. Ia na veika kece sara vakayatutaka voli o cauravou ena nona vakananumi Gone Yalewa Vakalevu. Ia, vata oqo dua na qaqana, levu era qai vosa, niu na sega ni rawata, na lomaqu dina, isa noqu Tovata, ko tu yawa sara. Ko mai vakavuna na noqu luluqa, loloma ciri yawa e mositi au sara, me yacova na gauna me daru na sota kina, diva voli o cauravou, ke mani veiyawaki na nodrau tu veiyawaki, e levu na vosa ni rau rogoca. Ia na yaco na gauna me daru na qai sota kina, sa loloma tu ga ni vakabibi o cauravou ena vanua e tu yawa voli kina o gone yalewa, ni ra sega ni kila na nodaru veidomoni e ka dina. Ia na veika kece sara vakayatutaka voli o cauravou. Na veivosa kece ra tukuna ira na weka, dina ga ni daru tu veiyawaki. Ia na vosa kece ya era sega ni kila na dina ni veidomoni qo ni ka dina sara ga. Ia vei kemuni kece sara na veiwekani, cauravou kei na gone yalewa ni vakarorogo tu mai ena bogi vinaka nikua, ena talo ni sere Tovata mai vei iratou na matasere rogo ena noda vanua na Inside Out. Ia vei kemuni kece sara na wekada, kevaka o ni taleitaka na nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai, kevaka o ni taleitaka, rawa ni ko na qai heart, like, share taka yani na kena levu na kena vinaka mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka na soli tiko ena bogi sara ga nikua. Vakatale kina na taro, sauma tale ga mai na taro, na kena levu na kena vinaka mo rawa ni na kalougata tale ga kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum. Da vakavinavinaka kina vakalevu Paradise Beverages ena nona veivotaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica qai totoka qo. Daumaka meda na sarava tale ga na kena yaloyalo. Vei kemuni kece sara na wekada, daru na sarava tale ga na kena yaloyalo, e. Sarava tale ga na kena yaloyalo, e. This one's dedicated to all the lovers out there. Oh, yo. Noqu tagi maucia, mo volekati au. Boi yawa dina nomu ivakarau. Ko tu yawa mai na o balabalavu. Loloma ciri yani mai dela ni yavu. Au sega vakadua ni tadra. Balavu ni vanua ko tu mai kina. Mai kasa sara kina nomu waqa. Kina icabe ni siga li noqu Tovata. Levu era qai vosa. Niu na sega ni rawata na lomaqu dina, au solia kina. Isa noqu Tovata, ko tu yawa sara, ko mai vakavuna na noqu luluqa. Loloma e ciri yawa, e mositi au sara, me yacova na gauna me daru na sota kina. Are you alone or what I dream about? Day and night, girl, without a doubt. Far apart, girl, I'm missing you. Love I feeling for you so true. E dina beka ni daru tu veiyawaki, noqu isakisaki, noqu senikau. Sega ni veisau na lomaqu lei Rosi. Dina ga ni mosimosi, au na vosota tu ga. Laivi ira me ra vosa, ni ra sega ni kila. Nodaru veidomoni e ka dina. Isa noqu Tovata, ko tu yawa sara, ko mai vakavuna na noqu luluqa. so true. Are you alone or what I dream about? Day and night, girl, without a doubt. Far apart, girl, I'm missing you. Love I feeling for you so true. From Fiji to the world, this one's dedicated to all the lovers out there. Oh, yo. Viti Mini Van Driver, Korovou, Tailevu. Every time ko sa play tiko Viti FM, kati sara ga na. Wekada na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, mai vei iratou na matasere rogo ena noda vanua. Na Inside Out, ena yaca ni nodaru sere Tovata. E a vei kemuni kece sara na wekada, au ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Nanuma kevaka o ni taleitaka na nodaru live video, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum Taste the Spirit of Fiji, ka na soli tiko ena bogi sara ga nikua. Multini vei kai Verata Vasu Idudu, sere qori me qai vati ga vei keitou qo kai Vulovi, Vunivau mai Labasa. Ka vata kina vei Maikeli Nadridri, bula vinaka mai na Outrigger, Maiki Sefonea, rau yadra bogi tiko ena gauna sara ga qoka. Vata vei Peceli Tidrolo, bula vinaka. Vata kina vei Saimoni Buinimasi, sa vinaka, nanumi ga na sere i Tovata Makoi. Vata kina vei Solomoni Turaga mai Muri. Vinaka vakalevu, turaga kai na sema tu mai. Vata kina vei Ben Mili, vata ga mai Korovuto Nadi. O Mili kei Ben, bula vinaka. Vata kina vei El Ramodrau, kei ratou na mata ilalawa. Tinai Finau, Qila Walu, bula vinaka mai Siberia. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Kei ratou kece sara na nomu ilalawa. Tinai and tamai Kinisi, bula vinaka, vata kina vei Kaci ga tamai Leba Tabua, bula re qo ga mai Yaroi Savusavu. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Kei vei kemudou kece sara mai na Zion Shopping Center e Tavua Town, bula vinaka. Vata kina vei Tevita Uluitoga, bula nakua. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Na sere vou kei Bounty Premium Rum Taste the Spirit of Fiji. Nomuni tukana dau ni veiqaravi Samu Digitaki, maroroi tiko na bula, nanuma dua na kateni ena soli tiko ena bogi vinaka nikua, vakaitavi tiko mai, heart, like, share taka na live video na kena vinaka, na kena levu na kena vinaka, vata kina taro. Ena biau ni oti sara live qo, sobu tale ga mai na taro, na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina.